rka a lbolbolan ka rkami so sakaratal maut. Miyatoon akn anan a da. Skano dn pn a, ino man aya sktano bo. Na maito rkano i pmangnin iyan anan ko Allah. Di niyan pmangnin ko Allah i ba kalbodi ko sakaratal maut. Talla billah wallah. Ka da dn a rpng o sakaratal maut a mapait na masapdaw a kapsinagdan ka. Na da ngka dn pangnia kalbodan ka sa sakaratal maut. Aya dn a lalayon a pangnin tano na nga lndo omor. Ya Allah, lando-landoan ka dn so manga omor ami. Ba nga di pamangni, malndo omor ka. Di ngka on mitakan a ragsa mbabarakat. Kaya amay ka da bo a barakat iyan. Go dn miyakalndo omor ka, amay ka 10 ragon na mapaparalyze ka. Kinanglan a matatago na on a ragsa mbabarakat. Ya Allah, na lando-landoan ka dn so manga omor ami a ragsa mbabarakat, ya Allah. A tarimaan o Allah na si Doktor Yusuf Al-Qaradawi. A giyanan i aya bo mambo a lima miyakambaal sa fiqhu zakat. So langolangon a pirikirikban o kandiyakat na miyapasad iyan anan so morat. Na inisagda o langon a manga ulama na miyakindibit kiran na miyakaiyon siran ko tindg iyan. Aya ngaran iyan na fiqhu zakat. Na si Qaradawi na aya kiyapatay niyan na aya idad iyan na 101 years. Last September kiyapatay niyan. 101! 101. Na katawan iyo, 2 days before his demise, dowa gawii a da niyan kapatay, na makapangosiyat pn. Oway, makapangosiyat pn. Aya maana na da a maadn so kowan iyan. Wa akal iyan. Onga ba ina ginawa nga na 40 ragon a idad ka na, di ka di ko bndog so cellphone ka, kakaptan ka pn a. Ano oto, manga wata, miyatago so cellphone. Miyakala, galbk cellphone, tawag si Ricky, ka pasada kami. Na amay ka miring, kati bs a kakaptan ko. So kakaptan ka na, di ka di ko bndog. Ay, dawat iyo. Na ska pn i di oni saksi a. Ay daw, pmliin na, ka 40 ay dn ta na biyomaw ta dn. Kaya dn sa baraka. Ay daw, pati o, di na pamangni tano sa lndo omor, na brag siniyo ron angkoto a ragsa mbabarakat. O, tatanod ini maya. Di kaya maya, na giyanan i mimbaloy a common dua. Pagayon-ayon na dua. Dn mambo i kowan angkaya alim na pipipidin. Na di ndowa, na di kailayan iyan roo, kaya ono rabon na minirak siyan o. Ya Allah, na landolandoan ka dn a omor i ono rabon. Ago si First Lady, go so manga wata iran. Ago so manga miyakamo. Mabasa mo na tig i mayor a, na kari pagkatoon. Ingay no to, miyakapiyapiya kay kapangosiyat. Kna so ba aya korsonan iyan na wasiyat kay korsonan iyan na onta lando, lando, lando ka dn so manga omor. Na, isngit tano ron aya, aya pamangnian ka a pd na kalbodan ka sa sakaratal maut. Allahumma hawwin alayna sakaratil maut. So kilang a giya na giyoto i mapiya. O di na kilang a gomranawan iyan. Allahumma hawwin alayna sakaratil maut. Ya Allah, lbolbodan ka rkami so sakaratal maut. Na, anda i kapakaoma angkoto a magato, ano, 500 a malaikat, na mataman sangkaya ba kareng so niyawa, na kiyapintoan so aya maana niyan na katoban, miyapasad, kiyaklosan. Na aya paganay a pagiilay ron o Allah a balas na so sadka niyan. Aw, to, 1 piso sadaka. So sadka niyan, aya pagiilay o Allah. Sii sa Qur'an aya. Allah. Sii sa Qur'an. Di ba? Isa ini. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla qarib. Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Nggastoan iyo dn so nganin a inipagpr rkano o Kadnan iyo. Di sa ba amay ka matalingoma o kapatay so isa rkano, makaoma so niyawa niyan sa bakrng iyan. Tharoon iyan a Kadnan ko, o ba akn ka bo pkaakola sa maito bo. Ba nga bo kasoyin sa maito. Kay katawan iyan a o saya matatago na di, are not counted. Na kinanglan iyan a kibabadaan sa maito. Na mibaba drugs. Fa asaddaqa, kay bto di so langowan o tamok akn na ibgay akn a sadaka. Kna ba aya ptharoon iyan na o makaakola ako na ibto di oman i 40 on a salat. Kay na ptharoon iyan na entire my wealth, entire my rich, langowan a tamok akn, langowan a kakawasaan ko na imbgay akn sa lalan ko Allah. Allahu Akbar. Kay ko mataman sa bakrng iyan. Ay, isa ko da saya mataman na paririba. Isa ko da saya mataman na patotobo. Na kay mataman on na langowan o tamok iyan na imbgay niyan a sadaka. Allahu Akbar. Sii ko masa o Nabi na minipamangodoro na miyatay ko. Na giya ko na ptay na aya ko bo a minikorot ko na lagam iyan ari sodotan. Na aya ko bo miyabasa, "Laitahu jadida." Adi ko man a miyatay na aya ko bo miyatay na, "Laitahu kamila." So miyasira ko Nabi na pitharo iran on. Mota kaya tabar siya na miyatay. Na aya bo minikorot a lagam iyan na, "Laitahu jadida." Aya maana niyan na pmliin ka o bago-bago. Tig o Rasulullah, na antonaa oto? Tig iran a, ya Rasulullah, antonaa oto? Tig iyan a, di isidka na ronot. Na kay mailay niyan na aya imbalas on o Allah na ronot. Na miyagira o bago-bago. Ha. Agiya, na tig iyan a antonaa oto a miyatay sa aya di tharoon na, "Laitahu kamila." O ba bo tarotop. Tig o Nabi a di isidka na di ganap. Na agiya mailay niyan na di ganap so balas iyan. Na matharo iyan a o ba bo miyaganap. Ito i masosowa iyan. Allahu Akbar. Hadis, Quran. Makasosompat oto. Ha? Makasosompat. Hadis, Quran. Sama oto. Giyoto i ndaraan ka. Na giyoto a di kn itharo. Itharo o Allahu Ta'ala, inisompat iyan angkoto a di kn ipagistoriya na ayat. Falan yu'akhkhirallahu nafsan idha jaa ajaluha. Mataan a di dn ikirb o Allah so ajal o baraniyawa igira a miyatalingoma. Allahu Akbar. Aw kay mataman saya na, an man a pananaroon akn na sakn i miyantangon. Na pitharo akn a pananaroon a wata. Kagiya a kowan a. Basta lalayon di itharo. Di itharo ay na lalayon a mababal saya na kowan, kowan. Na wata a lalagir. Kowan, ibarat a. Na giyoto, inantang akn oto na kay kowan na pitharo akn a pananaroon a wata. Di makila nga giyo pngamranaw. Isa ko da ka makowan na da ka pn. Kagiya makowan ka na go ka pn. Isa ko da ka makowan na da ka pn. Kagiya makowan ka na go ka pn. Repentance comes at last. So kasndit na sa oriyan. Kagiya mataman roo na go bo sdka. Ibt o makaakol ako, odi so langowan o tamok akn. So tatagoon ko sa bangko, mlagid o sa bank book, antaa ka sa ATM, so oyotn ko. So tatagoon ko ko kaha ami. So tatagoon ko sa walay. so walay akn, so trak akn, palaya akn dn imbgay a sadka sa lalan ko Allah. Allahu Akbar. Miyapasad. Falan yu'akhkhirallahu nafsan idha jaa ajaluha. Di dn, di dn ikirbo o Allah so ajal o baraniyawa igira a miyatalingoma. Di na limasowa iyan. Manga oripn o Allah. Miyakaisa na adn a niyata sa Lanao del Sur ago sa Marawi ko time i bati a Doktor Mahid Mutilan. Na kagiya sakn na kna ba ko active man, kagiya si Zain na kna ba ko active ko manga datar oto a manga kapniyata, oway na komakadn ako sa walay ka pmamakin'g ko siran. Mitharo si bati a pniyo niyan si Mukhtar Abidin, pamakasorgaan siran o Allah ka miyamatay oto. Na sa manga oras oto na kapapantagan a mufti na si Mukhtar. Na aya pn vice governor. Mitharo si bati, na aya pitharo iyan na giyangkai a ayat a. Amay a tig iyan ka matay so taw, amay ka ptay so taw na makapsndit. Ay, ipoon tano man a maito. Kiyanangka maka tig iyan so doniya na miyakambalay ka sa 10 a walay. Ino amay ka pakatorog, katawan ka o anda ka on pakatorog o plinok na di ka on kasltan. Sangkoto a 10 a walay. Pakaiza oto i bati a mait. Goro sa Marawi. Ikadowa a pakaiza iyan. Aya tig iyan a trak ka na 10 a trak. Barang a style iyan. Ino. Amay ka pgda ka sa trak, pakapili ka on sa di kakras. Saya ko magda ka di on aya kakras. Di ngka dn oto katawan. Bnar, aw, bnar oto. Amay pn a tig iyan a ptay ka na psndit ka. Tharoon ka a langolangowan o tamok akn na imbgay akn a sadka. Asar a makaakol ako. Aya piyakaoriyan iyan on na tig iyan a ino nga di pikira a o mamanti na miyakaakol ka. O, opama na, giyoto i kapa, igira nga doktor. Opama, pamimikiran angka man a tig iyan o mamanti na akal angka a ginawa ngka, o mamanti na miyakaakol ka. Miyakaoma ka ko sakaratal mawt na piyakaakol ka o Allah. Para tig iyan langon a tamok ka na kabokaan ka sa lalan ko Allah. Aya nga dara na amay ka makatalingoma so bnar na kapangakol. Magakol ka na di ka bo pakaakol o Allah. Samana tig iyan a pipikir angka imanto na o mamanti na miyakaakol ka. Na langon o tamok ka na pagosar ka sa lalan ko Allah Ta'ala. Ay, giyoto. So aya maana ini, na mana-mana martano, mataan ko Allah, sa alongan a maori na pakatindg tano. Pipikirn tano pn a magaan so bangkit sa kiyamasa. Pipikiran iyo, sakn na pipikir ko man, maalk ako a. Kaya kaalk akn na kagiya. Adn a kitab a inisorat i Doktor Abdullah Basfar. A skaniyan i Secretary General ko grupo o ara under the auspices of the Muslim World League. A para ko aya maana na manga kalangag sa Qur'an sa doniya. Na inisorat iyan angkoto a kitab na 57 hadith a minor signs of the end of the world. 57 a manga ito a toos ko bangkit. Na piyag-study-an ami oto ago so manga pd a manga ulama ari sorotan sa Bacolod, a manga pagari nga sa Wildan, ati si Zain, na aya miyatoon ami ron na pito-pito a dn sa gad. Maka 57 na pito-pito a dn sa gad. Na aya maana niyan na miyalk ako. Giyangkaya Mranaw na igira ko na mababaya sa bangkit a. O, Mranaw ako. Di, lolot ako niyo na. Na Mranaw ako mambo. Mababaya sa bangkit. Di ka na mababaya sa bangkit. Igira mapiya so wata iyan, na di niyan di pangingipon. Na wati iyan o rak, pangnin ta ko Allahu Ta'ala, aya dn a omor ka na so idi a rato doniya. Aya maana niyan na pangnin ta a raraotan ka dn so bangkit, malndondon a omor ka. Giyoto. Para katotokawan iyo na sa man a romaot ko bangkit na pimorkaan o Allah. Allahu Akbar. Sadn sa romaot ko bangkit na pimorkaan o Allah. Na tig iyan sa man iyan, sa ba paratiyaya ka on na kiya, pamana, malawd, miyakarani. Na after the end of election, sangkaya miyaipos sa election, na somiyorat ako ari solotan, pagari ko laya solotan, BIR. Somiyorat ako sa, adi, so andang a misosorat akn a manga libro, na miyapikir akn a itharo sakn, na isa on angkoto a 10 major signs of the end of the world. 10 a manga ala a toos sa kagaan a kambangkit sa doniya. Na igira malo akn pkailay mo olaola iyan na pkawanaw a. Na bgan ko skano ron sa ibarat. December 24, sangkai miyaipos a December, na miyoran sa mabagr, na so surface angkaya Earth na 3/4 na palaya dn inoranan. For the first time, 3/4 of the surface of the Earth na palaya dn inoranan. Na minireaksyon a Saudi Arabia. So kiyaoran iron ko December 24, na miyoran sa mabagr, na miyoran sa mabagr, na mito so otan sa Saudi Arabia. So kiyato a giyangkoto a otan sa Saudi Arabia, na pitharo o Nabi a basta makailay ngka a makagadong a Arab Peninsula na magaan so bangkit. Adn a matitinggo roo a desert, na kiyatanglan sa ig, na ipoon ko December 24 a katanglan sa ig, na taman imanto na mimbaloy a oyagoyag a lake, oyagoyag a aya maana niyan na ranaw. Aya problema iran na igira miyoran sa mabagr, na o ba dn makala, na makodod sa karsada, na di iran katawan roo i pmbtowan sa imbornan. Ka ino i da a oran roo. Na magaan so magaan, na mimbaal siran sa iniswit on a piyakatompa sa ragat a pat dorog a lawas sa ig. Para o mapno na pkodod roo sa ragat. Na pitharo o Nabi, basta mailay ngka a makambabandaya sa lawas sa ig a Arab Peninsula, na karina sa magaan so bangkit. Ba tano pphawala na amay. Manga iya, kowan akn on na imam. Na ikadowa, sii ko January 26 a alongan a Khamis, na tiyawag ako o Wildan Saudi Emir a si Muhammad Amir Mopon. Tig iyan rakn a kaka, miyan'g ka a totolaya. Aya dn man aya so rotation of the earth. So kaptingr a doniya. So doniya na revolution. Revolution niyan, plibtn iyan so alongan. Salakaw roo na adn a rotation iyan na ptingr iyan a ginawa niyan. Na so kaptingr iyan sa ginawa niyan na tomiyarg sa miyakalima ka minutos. Paganay anan sa experience o manga scientist a tomiyarg sa 5 ka minutos. So maabang on a pito a scientist na so isa on na minisokan a pasiyan na da dn mirowar sa kiyalk iyan na inipatay. Na tig iyan a antonaa i miyasowa, na tig iyan a aya miya-found out na giyangkoto a kiyatarg iyan sa 5 ka minutos na o minirampay sa 10 ka minutos a katatarg iyan na sorangn iyan so rotation iyan. O saya pnggiraw na saya nggiraw. Na aya maprisulta niyan na so sbangan na aya pmbaloy a sdpan, na so sdpan na aya pmbaloy a sbangan. Na kataya sii sa ino, basta tig o Nabi a mailay ngka a sombang so alongan sa sdpan, na da dn a tarimaan o Allah Ta'ala. Ino ari ay? Masakit man. Sii ko aya maana na first week of March na miyailay iran a so olan na katititikan. Di ba? Katititikan. Miyatoon iran angkoto a mitititik on na so planeta Venus. For the first time a romibat so planeta Venus ko okit iyan ka bo dn miyobay sa Earth. Sii sa giyangkaya April, miyailay iran man sa langit so aya maana na Jupiter. Sii sa giyangkaya May, miyailay iran man sa langit so Saturn. Sii sa langit. Samanoto na miyagobayobay siran ka, opama ka kowan na miyaaros so aya maana na solar system. Di magaan so bangkit. So aya mapiya saya na remiparado tano. Antonaa i mapiya? Basta a mailay ngka a nggobaan o Allah a doniya, na sa kakakaptan ka, patot a kibgay ngka sa sadka na da a wag ngka da na kagopanag. Sa dn sa kakakaptan ka, patot a kibgay ngka sa sadka, na o ba ka palagi o di ngka da mibgay a sadka. Aya, okay, tiyan a giyangkaya 1 piso sadaka, a panagontaman a solotan ai, ago so langon a da oroga iyan. Na aya maana niyan na imanto na kasorongawan tano a kambangita sa doniya. Na ino tano di pnapar, palapng ka Marinaw. Ba amay ka slgan a mdatapng ko kapal, da antaw na bagl na go kago pnsgopn. Na sa di makayakin a di makapaginngka, mitroba ko pangka, rk iyan so kasndit sa pkaori a masa. Ipgoman o manga wata a lagas a kanan iyan na kitang rk iyan. Sabman sa malingon na mapayo mabinandar na pgkomataragandang. Ay dapat iyo. Agi maolaola. Sabap san, na pangnin ta ko Allah, siyabotn so piyag-istorya ko rkano. Na aya maana niyan na sanggibo salamat sa kiyapikiran iyo ron sa isa ko a ibitar niyo. Labaw ka iso, so kiyanda ko sa 1 piso sadaka, miyalalag sa pamikiran ko a giya i, so aya na lalayon, na mipagpda iran on a ari akn aya si Zain, Na aya maana niyan na insha Allah na aya rakn na ipakakontak. Aya problema, kontak ako niyan na mambo miyasarba kagiya ko paganay a kapipita na da a site. Na da na kapakakontak ka. Misira ka na ko miyagda ko sa truck. Di akn mambo di pagampadi ino, ino ba na ikataw na ko sa walay a dato, aya darpa a dato, aya na. Na ilay akn na manga tarpaulin on, di ako driver, saya. Kabndag i skaniyan. Na limo Allah, aya ba bo miyasarba ka kiyapanogan ako ari akn na nago ako ipag. Salamat rkano, pangnin ta ko Allah a di dn matalingoma so kapakapngganata tano a kasong tano sa alongan a maori, di makaapas so plano a dato aya so da mapd iyan sa kapakamoayan angkaya hadap, a kapakamoayan angkaya zakat, minggolalan sangkaya 1 piso sadaqah. Pangnin ta a malndo a omor tano a rk sa babarakat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.